Misy raha mampalahelo, mampahinakinaka, karaha mampasosotro, karaha mampamenatra. Tsy ino zay fa le koragna nalefany rahavavy Aisha. Aisha nagnaboaka koragna niany momba ery zanaka nini donia. Za magnampy rô, za magnefa be d'avion ndrô, zay lera tia landrô eto, rô tsy haiko andafeia, za le retour fa za tsy mentiko hany handro. Le raha tiako volagnina amizay zegny, za la famille antoko bien zanaka nini donia. Non antony Allah subhanahu wa ta'ala mamelaza koa Ndragnahary nandeha nivolagna izy ty am public eto, tsy za farany mana, tsy za farany tiseho. Izy nambaran'olo souvent am réseaux sociaux ty, miseho managna mamanao mbala matiny jany. Ok, j'ai pas de souci, za tsy managna souci ndraiky olo amry. Fa za Aisha Yvonne zanaka Ranova Yvonne, iantoko bien zanaka nini donia, aller-retour, billet modifiable non payé. Et non, ouais, zay lera ty odiandrô zegny. Ataoko vidéo sy ty tsy fangalagna visy ty. Za baka zay raha ataoko, na ino raha ataoko eto, za misy mpagnaraka fo. Ary za misy mpandoto fo koa. Ça c'est olombelogno. À partir de là, j'ai compris beaucoup de choses zegny, dans le sens ny hoe malagasy. Na ino raha ataotsika, na ino raha ataotsika, tsika samby atsika fo mifamono. Surtout atsika varitra ty, tsika côtière, atao zebka volagna farany tian'ny sasany, côtière. Mbala tokony nataoko am privé, fa tsy ataoko am privé cette fois-ci. Abarabarako eto volaniko eto. Zay matanty moa, matanty izy, zay tsy matanty moa tsy problème. Za Aisha mandefa hafatra mivantagna am live ty, regny tany renimpoko. Agnefa bien zanaka nini donia aller-retour. Peu importe tany pitrany andafy agny, avec un bon cœur. Tsy nandesiko angalagna fitiavagna ny public, tsy nandesiko angalagna hoe baka ankatia zany, non. Nandesiko antony-Ndragnahary fa kanefa différentiel izy. Ma différencie zegny, maro atsika mifamono, maro atsika côté mifagnenjiky, maro atsika fankamia tsigny, karaty. Billet d'avion zegny la famille. Tsy anognona agnaran'olo za fa maromaro artiste tokony mangala responsable zegny. Donc tsy tokony fagnamiatsigny raha ohatra ry artiste aby rô tsy nangala responsabilité zegny. Za Aisha Yvonne, zanaka Yvonne, zafiny Hussein Abdalarabo, agnefa bien zanaka nini donia, avec un bon cœur. Zagnahary agnivony raha volaniko zay, tsisy hypocrite, tsisy hoe angataka image, tsisy hoe nino. Zagnahary mahita, agnefa bien zanaka nini donia boka andafy agny, tsy haiko andafa ia izy mipetraka, agnefa bienany aller-retour. Za tsy nivolagna iantoko aninazy avy Anosibe satria izy Anosibe misy famille. Fa a billet aller-retour azovy olo responsable, azahoako telefony mivantagna, za tsy tia raha zigzag. Zegny matetetika azahoako adversaire, tsy adversaire baka fa azahoako raha tsy manjara amty réseaux sociaux ty. Zigzag tsy ninaka zaho direct. Tsy managna zaho ampodiko tsara. Agnefa insha Allah antony-Ndragnahary, antony Allah subhanahu wa ta'ala, ny asantany sy ny lanitry, nagnamia fofoko ny hegnin'olombelogno velogno, tsisy intérêt naka, tsy za managna, za tsisy raha anagnako. Fa za agnefa billet ny zanaka nini donia, billet aller-retour, France, Madagascar. Billet modifiable, ty doko togno araiky izy, ty doko fanjava araiky izy, ty doko peu importe ty dohany a Madagascar. Za Soubaya, za Aisha, nefa bien zanaka nini donia aller-retour. Tsy tsaka fara kondrako raha mahazo rô zafady aminao. Tsy tsaka fara raha navy amindrô io. Atsika tsy gila, atsika tsy goa. Maro plateforme mipetraka ao fagnampiagna. Zanaka anazy araiky lelahy be misy ribonany ao. Misy récolte au fond, don. Ara mangangy gasy jiaby ny avaratra amin'ny tanàna la France ty.
ndraiky tanànan'ny La Réunion fa nivondro aby jiaby io nandefa vola na io tsapitiko vola agnatin'ny cagnotte anao mampidira vola anao agnatin'ny cagnotte fa aza magnano toetry karaha io fa tsy tsaka fara izy andeha diandreo Madagasikara ty wala fety doucement tsy tsaka fara io tsy tsara raha nataonao igny tegna tsy tsara nivaliany zanaka tompoko vavy anao nivolagna antsendriky raha wily raha nabavy raha wily taminao ataova en privé fa est-ce que la famille d'accord am direct ataonao io irô misy havagna tsy haiko la tegna objectifnao tamile vidéo zegny tsy azony vahoaka azava peuple anao boka misy peuple anao ro mpagnaraka anao jiaby peuple anao vahoaka anao le objectifnao anao zao mety amin'ny mieritrerinao hoe nagnano asa soa anao fa le en position asa soa ataonao tsy tsara le fagnaboahanao izy amin'ny vahoaka malagasy anao tokony nagnano direct hoe azafady anarovako aby za misy raha tadiaviko za mila contacte amin'ny la famille raha tompoko vavy za mila contacte amin'ny ry zanaka raha tompoko vavy le misy formation mazava idiranareo privé za ty numéro naka efficace anao teo anao teo tsisy rano koragniny anao teo efficace anao teo anao nira nagnadoso tsakafara nagnaboaka volagna tsisy hinakinaka namaly anao amizegny zanaka anazy amin'ny pagenao to non merci zay tsy mila zanaka anazy mitana kontinany nini dunia officiale ni retirenao réponse ny zanaka nini dunia ni fafanao pourquoi nagnino question petraka nagnino ni fafanao réponse igny anagna capture satria ni captureko valiny nataony tsaiky igny ni captureko ara tsy maintsy apetrako amin'ny commentaire ko eto non merci zahay tsy mila ribindrô napetraka-ndrô ao misy récolte au famille quelques euros nagnano zao tsy aky magnangy igny nomaly tsy azabaka tsy mpagnarakarakarahandrô fa nisy tsy aky magnangy tô nagnano nomaly mandeha 500 ela tsy aiko ela coucou zandro karakory no si be akory atsika jiaby ao atsika mila mifoha fa tsy ndazo legny tsy possible atsika mila mifoha lagnen'olo atsika zao baka satria olo maventy tsika loso le olo tiandiadia tsika zao mandiadia le olo tiagnaboaka volagna momba tsika vatra zao magnamia non za tsy d'accord za tsy agnasahasaha olo eto fa izy koa raha tsy mety ahitsiko izo atsika jiaby ty olombelogno mandeha tany tsisy tsy mahay diso zegny raha tsy tsara tamy raha nataony Soraya na zao Sobaya teo igny Aisha voilà Aisha andeha aminao direct nakaty tsy tsara raha nataonao igny marigna anao andeha hagnampy za tsy contre fa atsika mahita misirikily ao fangatagna don jiaby nataondrô misirikily magnaraka Facebook jiaby igny misy chèque ny zana nipetraka chèque ny zanaka anazy telagn'olo araiky lelahy misy récolte ao agnaty récolte famille misy 1000 quelques euros mandilatra hitany masotsika jiaby magnarera Facebook ao nagnino anao koa vogny hagnampy rô tsy nalatsika anao tao fona 10 000 euros koa anao tegna vogny baka amin'ny fonao hagnampy rô tsy mila laza tsy mila ino maro gasy andafeto jiaby nagnano ara association no si be jiaby nagnano irô tsisy nivolagna niboaka amin'ny Facebook za io zegny hoe zay association tsisy niboaka teo rô hitako satria io tsy tsaka fara fa io alahelo io tsy tsaka fara havako alahelo io maro fo direct ataonarô io za mizaha fo fa izy koa fa havy amin'ny matouché fô za tsy maintsy mivolagna vavanaka tsy maintsy mibiagna tsy haiko eky vava ty navimbiagna vava ty baka efa i vava ty navy mibiagna eky izy ty tsy tsara havako zegny foradiako eto tsy tsara le raha nataonao niany tsy tsara managna havagna rô io managna la famille rô io anao metretra koragna jiaby aboakako io za mahazo confirmation baka amin'ny la famille rô tompondraha volanko igny karaha nataoko volagna Rijady Marandregny igny avany contact zany confirme amina karaha jiaby mandalo atao amin'ny Rijady arrête loiky jusqu'à Rijady mitarimy tsaiky kamboty androy agny vilominy amin'ny volanany tsaiky mandeha anjatony io tsy hitatsika satria izy tsy andeha hagnano geste fa izy andeha hagnano amin'ny Zagnahary na
Magnino tsika kofa magnano raha pitikiny karaha tsika fa miwera Facebook ato ha tsy tsara fa vitatsika kabaro io ke handeha aminao stie zoko anao eko zoko anao tsy materaka zaho handeha aminao mazoky anao zegny kabaro raha nataonao tsy tsara ara nagnino commentaire anzany kaniny tompoko vavy ny fafanao tokony nambelanao to commentaire no namaly ok merci vita ny adidiko fa nagnino tonga de ny fafanao commentaire anazy anagna capture uzao izy namaly zany mipodiny vérifier vidéo nao fa ny fafa réponse io donc misy raha tsy am place nyo misy raha tsy am lone nyo amabe no tsy tokony karaha igny nataonao ndegna ampro ni daldalen karaha igny za magnania vola za miantoko zay lera andianandreo lera podianandreo lera karaha olona nagnantsaka fara non c'est pas normal karaha olona nadoso vavanao igny karaha tsaka fara vita ninao zalahy igny ko tsaka fara nefanao igny fivolagnanao izy am direct igny tsaka fara vita izy ko olo mandiniky tsara be olo za Facebook nao no tsaka fara nagnambara no tsara be raha wily nahazo autorisation amindry havany edy anao nagnano vidéo anao io anao nagnino tsy midika amin'ny MP firy olo mitady olo ato anareo za ko mitady raha karaha zegny signalenareo za na contact nakamy anareo izy na tininakamy anareo fa olo tadiaviko sotra zegny olo hagnano raha avako mandiniky maro ny raha mety atao maro ny raha tsy mety atao fa ko raiky nataonao teo igny tsy haiko firy gasy d'accord tsy haiko firy gasy tsy d'accord fa aminakahy zany za vidéo igny opinion naka personnel za tsy d'accord amle fagnanaovanao fagnampiagnanao maro olo nampianini magnerany zao tontolo zao en Amérique en États-Unis en Italie jiaby io nagnano fa ro tsy hitanao ndi wera Facebook ato ro tsy andegna mbarategnandro zay ro tsy agnano zegny fa ro nagnano mbala magnariary o récolte ataon'iry zanany mbala magnariary o chèque ny zanany raiky telagny olo itsy chèque baka fa ribinany numéro ny ribinany o azo ampidirigna vola nagnino tsy natao fa versement vita fa mila hita zegny zaho nagnondragna rovion titihigny amizay ro marefaka mare ro tsy raha hidriky amizegny kiny atao zegny boko vazandro titia marefaka mare tsika olombelogno ty baka dangereux za tsy volagna anao ndegna nitiro marefaka mare fa atsika olombelogno dangereux magnano raha atao am public boko volagniny ary volagnina moi za ko nagnampy zigny karaha vidéo zao kivonjony moaly za nagnampy nini dunia maro fagnampiagna anaka karaha igny koa ndegnano karaha igny koa amarefaka mare ka zegny fikoragna boka ko eto andeha amin'ny azovy agnaranany Aisha Subaya tsy haiko sa jiaby zegny aby agnaranany koragna ty andeha aminazy mba dinidinigny volagna latsika dinidinigny raha atao fa tsy zay raha tiagna zegny fafazagna fo ato am hotsikon'olo am mararin'olo iro fa marary mbala daldalegny karaha igny koa ro daldalegny amia ko anareo fa za tsy antoko hanareo anareo fondraky ameko billet zay lera tinganareo tendenanareo anareo tsy andafy fa ni signaleny zao kibera wily anao hoe ataova privé est-ce que anao fa nazo autorisation la famille nazy am raha ataonao io firy lo henareo ndafy aty en France aty nagnino tsy ny contact raiky nareo za koa zala mila contact ny zanaka raha tompoko vavy za mila contact ny zanaka raha tompoko vavy nagnino tsy nagnano zegny fa daldalegny karagny tsaka fara vita drakonao sagnatriany vava zardeny lela fa hitako zidrako tsaka fara azafady zegny fo afatra nakadrako mialatsigny miala fondro aminao fa alio apetraka am lone apetraka am place raha tokony apetraka am place fa be nao io anao tsy tsekiny 15 ans tsy tsekiny 16 ans fa anao fa be karaha ataoko eto koa fa be ke tsara mifagnaja fa marary ny tanindrazagna marary ny nosy be izy marary io karaha injonigny apetraka ndraiky izy ty natao fitadiavagna vy tsy haiko natao fitadiavagna tsy haiko fekiny maro raha mandalo fakifaky raha mandalo momba raha tompoko vavy am Facebook ao nagnanaovako vidéo nakagny za tsy nitsakaraka ke mila hen'olo za tsy nitsakaraka mila vola non fa za mitady mba mibiagna maso ny vahoaka malagasy mba mila miboaka eky maso mibiagna jery mivavatra mahe magnano non koa fa non fa tsy koa fa zegny fa milomay
Oui, ndara fa tsy kegny mila kegny automatique fo non. Ke zegny edy ravako aby. Bonne journée olo jiaby fa tsy tsara raha nataonao.